whaftai mar Pule Sili. E momono o whaftai tātou taitai, tātou te māparimia ka peneta mar whainga malo. O no le lango ino o tātou suinga. Suinga i o tātou fees. Ia wāre whaalelei o tātou aunanga. Whale Malaevaʻalele le ngata o Faleo'o. Ia we furufuanga le malo mo maota a sau. Ia whaapea le toe whaapipi ino ni mōli whangari. Ai, walu neiva yaso o tapisa ia le nusi pepa marasoso mida e winga ia mātou fees. O le mea fia wha manino i le atunu. O te tonu ai o le tū la whono wha tonu por regulation lua fisfuru na Malaevaʻalele. O lo ia le departures, transit, ma le transfer passenger. O le mea leo wa tupu mai le na umai le nusi pepa lea. Ia o te ilo se mistake ale ayata. O na le tutongia pe pule fo'i le pule ngō Malaevaʻalele. A o lau mwhai ona toa e whaasau. E sa te tau na i line uma mea. Ia ma le tū la whono. O le tono tū la whono. Wanga o le tangata e tipata mai Samoa. Ngā le tangata e tū wa atuna na whai ngā malanga i Samoa. O le whateita ingala. A whapea lai te malanga mai New Zealand. Ai ko kongi lau return ticket fo ilea. Whatata inga e a whewhase lau de return, whataita inga. E le se mea toi pole o le nau e tutonu laua. Lau se lau tā la. Lono winga. E le effective le se lau tā la i le arrival. Whakua effective. Ngau e tipat ma Samoa. Ai, whingata, o le return ticket la. Tu sa la pe ke sau fo ia le one way ticket. Tau la e nofo ia whai au pisinisi mau ngā ruenga i ele taime te toi fia fo iei. E o ko meki ala le se lau tā la. Aisea, o na o leo le aeti pats. Ma Samoa. O le se senga le nao mea. O le mea le ta o le transfer passenger. O le whateita inga. O le tangata le malanga mai pango. E te sau i pango le tālofo Airways mo le whateita inga. A e te fialu lai New Zealand. A e sau mai pango i Faleo'o. E te le la vere se lau tā la. Se i longa ua e tu ua Faleo'o mo New Zealand. Nono winga. O lo pasese la lena tutongi mo Faleo'o i New Zealand. Le fatua e la vea i tutono lea. O le se lau tā la. O le wha amana manga le na. O le mea le ta o le transit passenger. Tu sa la o le se senga o le transit passenger ma le transfer. O le transit passenger. E te wha ngā ina le vaʻalele tasi e wha awau i laua. Lau whai ngā malanga. Transit passenger. La watu te whateita inga. E tato malanga le sau mai Nandi a Pia Honolulu. O le whesivi. A wha apela ngā o le depart from Faleo'o a le are mea wala vea ai i le vaʻale transit. O le vaʻale tau no mi Faleo'o. E o mai mai lalo le pasese. E o mai mai lalo le pasese pe lua se lau mona tupu. So e rescreen e tato security, ko e ora kako te pacha lounge, ko e port le va. Longo winga, o lau e te pat mai from Faleo'o. O nau tato, o le last point of te pacha, mo le US, o le va lea. E o mai lalo le pasese, po au mea na whaatau I fiti se tu low, I duty free, te sau uma mo I lalo. E ko e go through the screening, ia ko e port e le va aile I alu I Hawaii. Ona o tū la whono I ar TSA o loo malu pipui a ele security o le va alea. Rono winga. Ana wha apea lai no nofo ale pase se lungo le va. I ele a fia. A le whingata, wo mai lalo. Leo mai lalo go through the screening. Ia, whako a koe pō le va. O le ala lana, o le la vea ele mea ta o le transit passenger. Ele se lau tā la. Aisea, o le ti pātaku I Faleo'o. Ia male se senga ngā o le transfer passenger. Sui le va e wha wai laua. Lau whai ngā malanga. Lena e sau le tālofo Airways mo le whaitaita inga. E sau e anu le New Zealand se tūrou. E wha wai lau malanga I fia. New Zealand, o na I vala nā sa atomo whaia. E wha amana malama I le winga o le se senga. O le transit ma le transfer. Ai, o le charge ai aerodrome facility charge. Nā o se lau tā la Samoa. When you depart from Faleo'o International Airport to any other airports, no winga.
e le whapea iei se tutongina mo le taunu mai, o le mea fia whamalamalama. E le a whapea ke one way mai New Zealand, e le tutongia sau se lau tā la. Se i vanga nā ua tue tutongi rau pasese, e tutoi whai malanga ai i New Zealand. Whakoa e la vea rola i eilea, i le se lau tā la whapopo. O nā fwoi la waiei, waiei kako taxi le asuli matala. Se i longa ke depart from Faleo'o to any other ports. O le upu wha mamafa, o le tu waa mai Faleo'o, ia po le depart from Faleo'o. O na i motu ngā awhanga wa pe wa sapasui mai lunga social media ma le pepalea. Ai sa taunu wha malama. E mwhai no wha pe atu, i ene mea ka o le human error. I le aiata fo i mo le whainga o le mea lea. Ai whawhitai, o lawa umanto sa ala puli. E le ia se so i tātou sa o lele, o le o tātou lofu. E o whea pālangi ea. E i fwere tai mea sasi ai. Ai le whapea o le Malaevaʻalele wo whai le mea le uwha o popo le se lau tā la. No. E le ai se pule al pulengo Malaevaʻalele le mea lea. Ai o le mea whawhitai, o lawa umanto e whasao, wana o le departures. So when you depart from Samoa to New Zealand, to Sydney, to Brisbane, to Fiji, you are entitled to pay the 100 tala. O se wha amana malama tili na. O le mea o te whaftai e tato whai ngā malo ma tato taitai. Le wasau lunga le ticket. O le code langa ue lunga le ticket. O le set 3. No inga e alo tongi no pasese te alu i fiti tai au. Ke wea kulo le set 3 e mana tuaina tu manmao ma tu le epa ma fiu. O le quotinga o le kako aerodrome facility charge lea. Ai le whape te la vea pe e sau mai fafo i nei. When you arrive, you are not entitled to pay the 100 tala. Se i vangana wa e whai malanga ese atu mai Faleo'o. No winga a whape la te sau le return ticket. O e te papole. O le nao already e tutono lau ticket lau se lau tala. Ai sau le one way. Se i longa la e toi peiro pa se toi whai malanga i New Zealand. Ia whakoa mawusina ta se lau tala wha popo e fisosoani pulengo Malaevaʻalele ma na ngā nuenga whai o lo fuafua tiai. Ia mana ngā wha loalo lau sunga taitai o le